Pemirsa, Badan Pembentukan Peraturan Daerah DPRD Banjarmasin mendapatkan usulan 27 raperda dalam program legislasi daerah tahun 2022. Raperda yang diusulkan dalam program legislasi daerah tahun 2022 ada yang berasal dari inisiatif Dewan Banjarmasin, ada pula dari pemerintah Kota Banjarmasin. Nang diharapkan nantinya bisa diselesaikan wan mendapatkan dukungan dari seberataan ketua wan anggota fraksi di DPRD Banjarmasin. Badan Pembentukan Peraturan Daerah DPRD Banjarmasin mendapatkan usulan 27 raperda dalam program legislasi daerah tahun 2022. Raperda yang diusulkan dalam program legislasi daerah tahun 2022 ada yang berasal dari inisiatif Dewan Banjarmasin, ada pula dari pemerintah Kota Banjarmasin. Ketua Bapemperda DPRD Banjarmasin Dharma Sri Handayani, wayah ditakuni Prima TV, jelang tengah hari Senin 6 Juni 2022 menyatakan optimis bila 27 raperda di Prolegda 2022 ini bisa diselesaikan asalkan mendapatkan dukungan dari seberataan ketua wan anggota fraksi di DPRD Banjarmasin. Politisi Partai Golkar ini menegaskan, tanpa adanya dukungan wan kerja keras seberataan anggota dewan khususnya yang tergabung dalam panitia khusus DPRD Banjarmasin, maka Prolegda 2022 kada akan bisa diselesaikan. Dharma Sri Handayani pun meminta pertanggungjawaban atas tugasnya nang diberikan kepada anggota dewan nang terlibat dalam pembuatan raperda. Karena tugas Bapemperda di tahun 2022 ini kada hanya menyelesaikan delapan raperda Prolegda di tahun 2021 nang masih belum terselesaikan, namun menyelesaikan pula 27 raperda dalam program legislasi daerah tahun 2022. Nah, Bu, ini perda selalu banyak jumlahnya, tapi penyelesaiannya sedikit. Ini perlu dievaluasi, kada perlu lagi banyak atau apa, Bu? Maksudnya? Kan usulannya kan selalu banyak setiap tahun loh perdanya. Ya. Tapi penyelesaiannya juga setiap tahun juga masih ada utang gitu ya. Ya. Nah, supaya jangan lagi ada utang dan maksimal. Ya, ini saat ini kami lagi apa, lagi bekerja sama dengan pihak-pihak yang terkait supaya raperda kita ini atau perda kita ini sesuai dengan target, tapi yang berkualitas. Dharma Sri Handayani bersyukur lantaran ada dua raperda yang masuk dalam Prolegda di tahun 2021, yaitu Perda Perubahan Badan Hukum PDAM menjadi Perseroda wan Raperda Penyandang Disabilitas pembahasannya sudah disahkan.